We did and just also too satisfactory. Wie gesagt, mir sin jetzt grad widder angekommen von unserer kleinen Kohletour. Ich hoff, dass das jetzt so geht. Cavium aa dabei, lass mich kurz widder anstecken. Ich hoff, dass der ganz kurz lauft da ohne. Muss ma kurz ein Biomassen-Ding herballern. Wir haben nicht genug Carbon da. Nur mal kurz an unten weg. Immer unten kurz an weg und dann kommen wir nach oben wieder her. Jetzt hol ich so grad nochmal. Nur kurz, dass der da Wasser hat. Es hat nämlich angefangen zu Wasser transportieren, das ist auch schön. Sobald das mal Wasser hat, läuft das ja sowieso. Ah ja. Fängt das so an? Das braucht 20 Megawatt, das Ding da. Das ist schon krass, wie lang das braucht zum Anlaufen, ey. Fast 45 Kubikmeter in der Minute an Flüssigkeit. So. Okay. Brauchen wir Beton und so. Braucht man Beton und die Carbon, das alles wieder. Ja. Wieder noch endlich mal so eine Leiter herbauen oder so. Jetzt müssen wir den Weg zum Ding drüber. Ich mein, da steht irgendwas anderes. Sonst ist er dort mal gestanden. Jetzt ist das irgendwie so leer, oder? Schon ein bisschen komisch jetzt. Was zum Henker schaust du dir da an? Das ist der meine, das ist der meine. Der meine. Das, das, das. Gut. So. Ja, das war das Falsche. Brauchen wir Kabel. Kabel kriegen wir ganz hinten. Können wir gleich noch schauen, wie es mit dem Ding, mit dem Kupferblecher läuft. Ja, ich hab schon keinen Strom mehr. Wow, das hat noch vier Dinger gemacht, ansonsten haben wir keine. So. So, jetzt müssen wir von oben. Also jetzt wollte ich von da bis zum Kohlebohrer. Mir genug Platten dabei, Ding nicht. Sagen wir, nehmen jetzt noch Platten mit. Wenn wir da auffassen können. Aber haben wir nicht irgendwann Platten produziert? Ich schau mal kurz. Noch mehr Platten produziert. Vom Strom her. Ja, glaub ich, Platten, oder? Ja. Ich hoff, dass se das klar, was wir dabei haben. So, erstmal da rüber. Aber wir könnten uns eigentlich noch kurz so ein Signal-Dings da mitnehmen. Analysator. Genug Platz. Weil die Rotoren raus. So. Jetzt auf zur Köhle. Auf zur Köhle. Köhle mit der Höhle. Also es ist grad im Moment schon echt viel Weg, aber ich glaub, wenn wir das jetzt dann haben, weil soweit ich das noch weiß, tut Kohle so viel produzieren, dass wir da, glaub ich, zwei oder drei mindestens bewirtschaften können, weil die nicht so viel brauchen. Ja, das ist nicht so verschwenderisch wie der Biomassenbrenner. Dann können wir da easy irgendwie ein bisschen so abchecken. So. Wo ist das? So, einmal Strom. Das ist zu lang. Ich hab kein Kupferdraht mehr. Ich hab gewusst, dass ich irgendwas vergess. Ich hab mir schon gedacht grad. Irgendwas wieder nicht so läuft, ist halt. Kein Platz für den Scheiß, Alter. Signalisator hab ich auch wieder nix gesetzt. Signalisator. Wo kannst du einen Signalisator? Kohle. Einmal Kohle. Kohle, Farbe. Feuerrot. Feuerroter Signalisator. Wusst, irgendwas braucht man noch für das. So. So. Mal fast da. Fast sind wir da. gewusst. Dann gehn mer kurz uffie un schauen, ob's so geht. Jetzt bloß nix falsch drucken. Oder die Auswahl wieder weg un dann hammer Gschiss da. Da sin mer, okay. So, jetzt brauchen mer bloß noch den Strom. Ei, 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 wieder hin und her rennen. Wieder nix und wieder nix. So. Da hinunter. Da immer noch hinunter. Oder ziemlich safe aa kä Kupfer mehr, gell? Sogar Kupfer drauf, mein ich. Gehn mer einfach kurz hinten, weil da hammer ja zuhauf das Zeug. Das hammer unser Lager und unser Produktionslinie an Kupfer und Draht und Kabel und alles. Da kennen se sowieso aus, von dem her. Alles drauf. So aus. Dann muss ich bloß kurz mein Headset anstecken, weil sonst is es gleich aus und dann hör ich nix mehr. So. Ja, danke. Das versteh ich aa überhaupt net. Sobald ich mein Headset ansteck zum Aufladen am PC, dann fangt das Laggen an, ohne Grund. Das Headset hat so viel ausgemacht an Spielleistung. Versteh das net, ja. Drei, eins, okay. Was hammer jetzt genommen? Würd jetzt mal so vermuten. Gehn mer schön auf unser Förderbandl. Und dann können mer schön im Förderbandl immer so bam, bam, bam machen. Immer wieder schön neu setzen. Läuft es mega gut dann. Wird jetzt dann sowieso da ewig dauern, bis mer erstmal das Ganze da hinkriegen, wo mer's hier wollen. So. Da vorne is er schon. Oh. Schon geht's wieder weiter. So. So, her. Jetzt mit Rohr. So, der Spaß beginnt. Schalt mer widder an. Fangt der Bohrer nochmal an zu bohren, oder? Mer sieht, der braucht nämlich echt 4 Sekunden, dass er ordentlich Kohle wegballert. Pumpt jetzt erstmal selber voll nebenbei. Wär ganz gut. Ich fast gern noch so en Tank herbauen. Schöner Wassertank. Do braucht mer Rahmen irgendwo net. No. 120 Kubikmeter in der Minute. Oder 50, 45 in der Minute. Wird jetzt ewig dauern, bis do Kohle ankommt. Ich hoff, dass mer so lang Strom haben. Aber ich glaub schon fast. Dauert jetzt zwar 103 Johr, bis das da is, aber dann müssen mer jetzt mal klären, wie viel Strom das mer brauchen. Wieso haben mer noch kein Leiter da? So. Ich weiß net, wieso do immer noch Bohrgeräusche, muss mer auslösen. Also, wir haben da Maximalding von 200. Also braucht mer schon mal drei Dinge. Ich werd jetzt mal so provisorisch fünfe oder sechse hier. Jetzt einfach mal so. Ja. Na, das alles, das muss alles ersetzen. Plus das, was oben nei dazukommt. Ding. Bloß die Rotoren von hinten. Wo hoffentlich e bissel länger gelaufen als wie die paar. Da is grad wieder was gekommen, lustig. Gibt da noch was? Sieht so aus, gell? Oder? Is grad einer gekommen. Da is im Moment grad ein einziger Ding gekommen. Eine oder zwei. Ich glaub, da hinten is auch schon wieder der Strom aus. Ich tät ja sagen, dass mer, die können die Rotoren, die können mer doch selber abbauen. Schauen mer, was mer dafür brauchen. Ich glaub, Schrauben und den, also, ja, Schrauben und Stangen. Braucht mer dafür. Braucht mer, glaub ich, das richtig was, nur so 10 für einen. Verbindung. Nein, brauche ich noch sechs. Ja. Modular Rahmen. Machen mer den mal noch, dass mer die Dinger da können. Den Wassertank tät ich gern bauen. Vielleicht übertakten mer das Wasser, die Wasserpumpen. Nein, noch net. So, ich hab schon. Ich glaub, da braucht mer 10 davon. Wenn ich richtig, na, da muss mer kurz mal schauen. Fünfe braucht mer da bloß. Fünfe, aber braucht mer so pro Ding 10. Braucht mer mehr Bleche auf alle Fälle. Andere Frage, können mer jetzt halt eigentlich die neue, das braucht mer noch net. Einer MK2, wenn ich schon sehe. Schicke eine Wertvorgang um die Pfade der Projektmontage. стрелок, der ist doch wieder. So, weiß ich nicht. Stackable Pipeline Supporter. Dipper Tubes is Bewegung, dass du durchfliegen kannst. Was hat er noch? Kopf. Xenoblaster. Ja, muss man doch nochmal auflaufen. Kein Weg drumrum führen. Dass wir außen rumlaufen. Ich weiß jetzt aber net, wo das gewesen war. Auf alle Fälle muss es Treppen geben. Aber die haben so net wieder außer. Oder voll der Schwachsinn, das außer zu machen. Wenn man Kohle schon gekommen is, die immer unterwegs is. Ja, is immer noch unterwegs. Immer noch unterwegs. Und er braucht nicht weniger als die anderen. Das ist praktisch. Jetzt bauen wir mal neu her. Strom. So. Wie viel Rohre, wie viel Blech hab ich überhaupt? 58. Organisation, Logistik. Warte mal, gehen wir doch da Kreuzung was vorher machen, oder? So, wir machen da jetzt da. Pipeline. Muss man auf alle Fälle weiter T. Ich kann mir die da net anbauen, das Ding. Ach, was jetzt so? Und einfach. Cheaten geht schon immer. Das ist sogar diagonal anbauen, das ist so geil einfach. Das Material, das muss man auf alle Fälle nochmal anschauen. Das füllt sich. Das füllt sich. Das ist noch nicht so gut bei mir, würd ich jetzt mal sagen. Dass man das, wenn man das auf Ebenen bauen, dann schon besser machen kann. So, jetzt ist die Frage, wo bleibt eigentlich die Scheißkohle? Da kommt's ja, hey, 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 hey. Gut. was jetzt da is. Kenne mer da gleich mal anfangen, ich denk, das länger dauert, ne? Aber erstmal Perfekt. Was is das? Das is der Splitter, den braucht mer. Dann nemmen mer die Nummer 3. So. Also is so gleich wieder stuck wahrscheinlich. So. Mit 75, 150, 200 irgendwas. Jetzt kenne mer das unten ersetzen einmal. Also das alle anschließen. So, eins machen. Oder vier. Das is bis zu vier passt drin. Jawohl. Wo is den anderen drin? Schau mal. Auch nicht. Wart mal, nein, woanders. 2000 nirgends angebunden is, außer da. Mit den da weg. Is da auch nicht. Jetzt geht's richtig ab. Kenne mer endlich den Strom so machen, wie ich das schon die ganze Zeit wollt. Perfekt. So, jetzt gehen mer runter. Haben mer alle Biokraftdinger weg gehabt, oder? Ich hab safe geholt, dass das viel zu viel immer noch an Ding is. Den weg, den weg, den weg, den weg. So. Kann mer den noch weg da. So. Und jetzt a zentrales Stromding hier. Muss mer 225 Kapazität haben im Moment. Da hat mer, glaub ich, um die 200 braucht mer. Jetzt haben mer momentan noch einiges an Ressourcen da. Und da steht noch mal eins. Ich wollt die Wassertanks, wollt ich auch noch bauen, gell? Ja gut, das müssen mer beim nächsten Mal machen. Jetzt haben mer eh schon bei einer halben Stund. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Beim nächsten Mal schauen mer, dass mer wirklich alles per Kohle jetzt dann mal automatisiert anschließen. Eventuell dän mer a ganze Leitung bis zur Rathausstraße bauen. Weil dann wissen mer einfach immer, wo's fuck geht, wenn kein Strom da is. Bis dahin, Havidere, bis zum nächsten Mal.